Хакас писатель, драматург, хоосчы паза халыхтар тоғызының ӧткін араласчызы Илья Топоев август айда тоғылах 65 чазын толдыр салған. Ағаа чарыдып, Асхыс аймаандағы Ис пилтірі аалдағы чир-суғҷылары Хурмачы оол аттығ пайрамны иртіргеннер. Илья Топоев аймахча чайалған кізі. Ол хурмачы чоохтар пасча, ойыннардаң пасха Худай сӧзін тілбестеріне чибіргі чыл пир салған. Аның чир-суғҷылары аны аарлап, ағаа поғдархап, алғыстастығ чоох тутханнар. Пістің мында иң пастап церковно-приходской школа полған. И Катанов, пайы Катанов, Николай Фёдорович Катановтың, профессордың улуғ аҷазы, мында священник пол, идӧк хакас тілінге айландырып, олғаннарны ӱгреткен молитвалар хығырарға, пазарға ӱгредерге. Пайрамның иирде орындағы паза хости ааллардағы культура тоғынҷылары, Асхыс аймаандағы библиотекарьлар Илья Топоевтің хурмачы чоохтарынаң улуғ нимес ойыннар турғысханнар. Оларның чуртастаң алылған танығлары аалдағы чонға улам хынығ пілдірген. 2009 чылда Илья Топоев Хакасиядағы писательлер пірігізінің кнезіне табылған. Улуғ туста ол чайаачылар туразын тӧстир киректе пастағҷы паза аның устағҷызы полған. Хада тоғынчатхан арғыстары аны чылығ алғыстап, сыйыхха сіліг кӧрімніг сигедек кизірткеннер. Андағох сыйых ағаа чир-суғҷылары читіргеннер. Кічігдең сығара книгалар матап хығырҷаң, тартылҷаң. Библиотекадаң ікілер ле книга пирҷеңнер холға. Ол хайди-да кӧп книгалар сурып алҷаң, анаң тоғысха хой хадарарға парчатса, хапхтарға суғып алҷаң, и парчабыс. Илья Топоев 1964 чылда Парғаннар аалында тӧреен. 1972 чылда Ис пилтіріндегі ортымах школаны тоосхан. Армия соонаң Ағбандағы ӱгретчілер тимнеҷең институтта ӱгренген. Анаң 1977 чылда Москвадағы Горькийнің адынаң литература институтында ӱгредиин узаратхан. Чайаачы чолы аның сын хылых оңдайын таныҷа чох алыстыр салған. Амыр нанлығ кізі полған. Сымны одырар, а піс ноға-да сасхан осхас полғабыс кічігде. Хызыҷахтар вовсе, ниме, хайда-да сасхан ла чіли, андар-мындар ла чӱгӱр чӧрерге кирек. А анаң тіпчебіс: «Олег, че параң піс аңаа хада ойнирға?» Ол пістерге кір салар піди. Ана, ниме, айлан пісчебістең. Ну даа чайаачы кізінің чуртазы сӧбіренең пик палғалыс парча. Аның хада хонғаны Людмила Топоева Хакас книга издательствозында істенче. Ол хайдағ даа туста ағаа чахсы чӧлег полча. Аның чуртирға нимезінең хынығ. Кӧп ниме пілче, кӧп ниме хығырған. Аннаңар хайда даа Хакасияда парчатсабыс, хада парчатхан кізілерге кӧп ниме, чахсы ниме, чапсых ниме чоохтап кӧрче. А ибде палаларынаң андағох чалахай. Палаларына полысха хырысып, хаҷан даа палалардаң хырыспаҷаң полған. Драматург Илья Топоев пӱӱл Россия президентінің алғыстас пічиинең таныхтатхан. Ӱр ниместе ол Николай Доможаковтың адынаң литература сыйына турысхан. Халыхтар тоғызында ӧткін аралазып, чыл кізізі, род поғдархазы аттарға турысхан. Аның алнында ам даа наа чайаачы тоғыстар сығарыбызарға кӧгенер турчалар.